kubani lokumbuza bona? Sekunelula ibhemako Jamil. Hamba ukhuluma iqiniso. Kuwe ngifuna iye namkha aba. Ngiyafana noma kuwe. Umnakwethu bekangubaba bekodwa unganikhulisa. Yazi ubale kumbuzo wami. Ngibuza umbuzo olula mina. Ukuthi uHari nguye ummethu mbalambala na. Angiyazi mina bonyana imibuzo nyana yohapha lebuyaphi. Sayina ngawuphendula umbuzo wami. Wangijwayele kumbe. Yaze wangibiza ngebizo. Ungibani wena? Ngiyakubuza ukuthi nguye umma na, wena unguye na. Noma umhletha. Awuyabazi. Eshi. Ngikubuza umbuzo uyalewazi ukuthi uyephi. Mina ngizakuwe njengomntwana wena umharara. Uthi Hari ngifuna ungitshele ukuthi uma nguwena, ungisale. Ngiphendula njengomntwana wakhe. Ngeke wakhuluma nami ngasuthi wehle emthini. Ngiyahlolela Rayh. Lalela ke. Ufuna impendulo enqophileko? Yes please ma'am. Ungilalele kubekanye. Unomhlekhabo ngonyoko bekuthi wanibeletha nobabili. Wonke umuntu uyakwazi lokho. Akhibe mhlamu yakhona kuthwileko ukurara nesihlokile. Uyazi bonyana uyagula, uselimithi. Yararana naye.